kukora kukiraho. Okurugiirira aha kitongore ekitari kya gavumenti ekya Navigators of Development Association, abantu abarikuhingura 4500 nibo bayeteereire enduuru aharibo barikushaba okuyambibwa omu by'okutuntuzibwa omu by'enkura y'abantu, kyete Gender Based Violence, barikuruga omu disiturikiti ya Kikuube hamwe na Hoima. LCs batiina abantu abayaayi abo. Omushaija atiinisiriize omukazi toriba obibaza ndikwita then nibwo okubaza na chairperson LC1 nawe oriho eeh ogu tasoboka but by creating awareness I think we shall move forward. And that that prompts us to make sure that we deal with these issues to make sure that every stakeholder gets to know about it and we do something about it, their elimination. Hari ntwarireyo ebintu nk'ebya defilement, nk'ebyaki, nibaku no spendinga too much kurora nti oine hariho ohikire kandi nomarira otakozire ki, nomarira still otakozire ki, otamaririire. Abatebeekanisa kuruga omu ofiisi ya CAO Kikuube nibenda ngu ehururu egi eyongyerwemu amaani. Let us encourage victims to come out. Eh? Come out. Encourage the church to create a platform for these victims. Eh? Let us preach against gender-based violence. If I want to become a reverend, don't give me that kakwakulizo ngu banza ofune ki empeta. Nyine eki nabiihamu? Aha, mukugamba manya endagaano witness. Tini? Ngu itwe abakazi ogu nanka aba ba witness. Hati reero nibatusingisa esente. Eitaka rinkuuto eri omukazi niwe akora, agura. Kandi oijuke, reero oine akihati, ebyawe ebyo mara ebyangye akuserekeera obwa nyineeka tabiriho. Okutuntuza abantu ahabw'enkora yaabo nikirugamu ebintu bingi nk'okufa, okuhutaazana, obutatunguuka hamwe n'ebindi. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katsotso.